bersama Tuhan, pasti kita bahagia. Walaupun banyak gelombang, banyak riak-riak, banyak badai, percayalah, karena Dia akan selalu menyertai rumah tangga Anda. Berjalanlah bersama Tuhan. Jangan tinggalkan Tuhan karena sesuatu, tapi tinggalkanlah sesuatu untuk Tuhan. Anda berdua sudah sepakat untuk membentuk rumah tangga yang baru. Berbahagialah kalian, sama-sama kalian membina rumah tangga kalian, supaya kalian berbahagia, diberkati Tuhan rumah tangganya. It doesn't make sense, so why should we stay? If you are with me, I don't need. Di ari na uli di bulan na denggan on, hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambu on, ulos na ganjang ma on di hamu na suminahata on, rap ganjang umurmuna jala rap hamu saur matua. Anggo nasida na dua, amang inang, molo sinungkun aha do na manganjar roham, lomo roham tu boru ni raja on? Ho inang, aha do na manganjar roham, gabe lomo roham tu anak ni raja on? Mansai bagak do alusna. Ala ni holong ni roha i ma hita rap marpungu di bagasan tingki on, asa rap martangiang hita tu Debata. Anggiat ma nian pardongan saripeon anak dohot boru ni huria i. Once in a lifetime. Once in a lifetime. I don't care where we go. Songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida, songon dongan panean di hangoluan na so ra suda.